Abo faszing, abo balanga. Suchejcie, no, faszing to faszing i tela. Napocznōł nōm sie ôn zarozki po godach i terozki niy ôstało nic, ino brać sie za hałdamasze i insze bumsy. A jo ci tyż ci sam dzisiej poberōm zdziebko ô tych czasach, kej rod i w te pyndy deptoł na te wszyjske roztōmajte muzyki, na roztōmajte tańcowaczki. I to niy zawdy ino ze mojōm Elzōm, ale jadymy terozki podle raje. Tak ze kielanoście lot tymu nazod trefiyłech na drōdze jednego kamrata, starego fyrnioka, znaczy sie samotnego. Ojgyn, dobrze, co cie widza, a jeżeś ty już żyniaty? Ja, padōm mu na to, już ôd gryfnych kielanostōch lot. A jeżeś ty zowistny, zazdrosny jeżeś fest ô ta swoja baba? Ale jak sto pierōnōw, ale jo ino zowiszcza tym, kerzy jeszcze babōw niy majōm. Bo ze mojōm babōm zawdy były komedyje. Zawdy były komedyje. Kej ino ôbsztalowołech bilety na jakosik zabawa, to sie napoczynało. A to niy mōm co ôblyc, a to szczewiki niy sōm te we modzie, a to zaś bubikōw trza ôd nowa u golaca pajslować, a to tam jeszcze jakeś insze mecyje. A kej już prziszło co do czego, to już zaś trza było dować pozōr na kamratōw, na to, coby gorzoły za tela niy słepać, a już kej na zabawie napoczynołech rzōndzić, noż to szluknymy za nasze babeczki i kochanki, coby sie nigdy do kupy niy trefili, to już staro poradziła mi zbajslować cołki tyjater. A przeca żodno balanga niy ôbyndzie sie bez sznapsa. Przeca same znocie take ausdruki, niy? Klara świeci, ptoszek kwili, może by my co szluknyli. Abo zeks to niy wszyjsko, ôstało nōm jeszcze piwsko. No, tego niy mioł sam terozki godać, styknie, rychtujymy sie ze mojōm starōm. A wiysz, iże ta twoja kamratka Frida sie na mie ôd łuńskigo roku już festelnie gorszy. Napocznōłech takõ godka skorzij jeszcze ôblykaniŏ sie. Po jakimu, a po jakimu, pytŏ ci sie moja Elza. Ano, skuli tego, co żech sie cosik łuńskigo roku spytoł. Ja? A co żeś to sie jōm spytoł, giździe diosecki? Po pierōna sie ciyngiym tym lipynsztiftym sztrajchuje, tak jak ci sie jōm spytoł. No i, no i, pytŏ sie ta moja staro. No ôna mi powiedziała, coby lepszyj wyglōndać. To jo sie jōm jeszcze rŏz spytoł, a to po jakimu na isto lepszyj niy wyglōndŏ? Wiysz, Ojgyn, wiysz, Ojgyn, ta Erna to już zaś na ta zabawa przińdzie ze nowym szacym. Ôd kej ôgdowiała, to co trzi tydnie mŏ nowego karlusa. Co ôni we tyj wyliniałej staryj kalymbie widzōm? Ôpaternie napoczynŏ zaś moja Elza. Niy poradza tyż spokopić, ale ôna je ôd cia chyba ze 20 pora lŏt młodszŏ, ôdrzyknōłech, bo mi sie zdało, co byda mioł spokōj, niy? Ojgyn, Ojgyn, a ty wiysz, iże z nami do kupy bydzie Jorg ze swojōm starōm? Wiym, wiym, i to bydzie dlō mie nojwiynkszŏ utropa, bo kej ôn napocznie ôsprawiać ô tych jejigo chorōbskach, to jo tyż zarozki musza jakeś relanium łyknōńć, cobych zarozki niy gligoł po waleskach. Ojgyn, Ojgyn, a tyn twōj kamrat Zefel to latoś chyba niy idzie z nami, prŏwda? A czamu miołby niy iś? Czamu miołby niy pōjś? Zawodzŏ ci ôn, czy co? A zawodzŏ, zawodzŏ, bo ôn blank niy poradzi tańcować i łuńskigo roka tak mie podeptoł, że trzi razy musiała hozensztrymfy zwekslować, bo mi ciyngiym laufki maszki leciały, a ku tymu jeszcze ôn sie Bōg wiy co einbilduje, taki je zawdy we sia zadufany, a do dzisiej niy pochytoł tego kōnsztiku, jak genau wetkać hymda do galot, coby spod westy ta jego wampa niy wylywała sie na galoty, kere zawdy mŏ za sztram i za knap, choby po młodszym placiku. Zderkusie, niy jamuj, niy waj, bo kej jo już musza deptać, tańcować ze tōm twojōm kamratkōm Hildōm, to niyskorzij mōm cołki ancug poflekowany, kej tyn cołki put ze gymby, dychanio i ze plecyskōw ślatuje. Tam tak giździe przi tym tańcowaniu niy ściskej, godo moja staro, niy ôbłopiej, chobyś jakoś Grace Kelly abo tam ta czorno Naomi Campbell tańcyrowoł. Niy byda se ze Ernōm ciyngym walcowoł, ô kerej to godali kejsik taki szpas, że poszła ô weta ze jeji starym, co wylejzie na plac przi familoku blank sago, tak jak jōm Pōnbōczek stworziōł. Jezderkusie, jezderkusie, Gmyrcyno, eźli by to była ta naszo Erna ze drugigo sztoka, pado jedna deczko ślepawo sōmsiadka do drugij. A toć, że ôna, toć, toć, pado ta drugo. Jerunie, ale tyn klajd, kery miała na sie, to by mogła sie chociaż dziebko wybiglować, prowda? Elza, a briftryjger ze pynzyjōm ôd świekry to dzisiej już bōł? Niy, niy bōł, niy bōł, ôdpowiedziała mi moja Elza. No to wyszaltruj telewizor i idymy dynać, to możno na jakoś gryfno balanga chociaż we śniku se pōndziesz, niy? To jeszcze tak blank na ôstatek, taki wic, niy wic, a możno prowda. Wiycie, jedyn ôżyrok zahaltowoł taksa na ceście. Taksiŏrz kuko tak na niego, filuje i godo: „A kaj tyż to ôni chcōm?” „Ala postój, giździe pierōński, bo ta mocka ludzi na wŏs niy poradzi sie dockać.” Możnoście to już kajsik słuchali skorzij abo czytali. Eźli ja, to niy godejcie żŏdnymu, niy wyfeflejcie tego, możno sie inksze niy kapnōm, bo ta geszichta mi sam dzisiej genau klapowała po tych wszyjskich latowych, wywczasowych, jak i tam jeszcze inkszych jakichś balangach, kere bajslujōm bez tyn faszing. Terŏzki już możno mynij fyrtōm bele kaj, bo już tyż je dziebko zwiekowany, ale szkrabka na dobrõ muzyka to jŏ mōm zawdy i wszandy. I musza tańcyrować ino ze mojōm starōm. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.